Bogotá está en temporada de lluvias y nuestros árboles están en riesgo. Por eso si encuentras algunos con grietas, fisuras en el tronco o pudrición, O algunos con encharcamiento permanente en la base, otros con inclinación en el tronco, o seco y con presencia de ramas muertas, comunícate al 123. o dirígete a todos los puntos Supercae de la ciudad. Secretaría Distrital de Ambiente.